Muru peal parkimine on Tallinnas süvenev probleem, eriti talveperioodil. Igal kevadsuvel kulutab Tallinn kümneid tuhandeid eurosid just haljasalade taastamiseks. Mille vastu siis lugupeetud kodanikud eksivad? Nad ju tegelikult ei sega siin mitte kedagi. Nemad eksivad selle vastu, et nemad on parkinud haljasalal tegelikult. Algas Tallinna Euroopa rohelise pealinna aasta. Jätkub teekond, mis 2006. aastal sai alguse just Tallinnast. Now the title comes to Tallinn. Tere õhtust! On esmaspäev 23. jaanuar. Toome teieni tänased Tallinna uudised. Haljasalal parkimine on seadusega keelatud. Elanikud ja sõidukiomanikud teavad seda, aga ikkagi ei pea sellest keelust kinni. Näiteks täna hommikul Tallinnas Õismäel said trafikviitungi aknale 7 sõidukit. Ja see oli alles esimene maja, mida mupo kontrollimas käis. Lihtne soovitus, ärge parkige haljasalale ning mõelge selle üle, kas ikka on mõistlik oma kodumaja eest trahvi saada. Haljasalal parkimine võib talvel tunduda täitsa hea lahendus, aga kevadeks on murulapike muutunud mudamülkaks. Aga mille vastu siis lugupeetud kodanikud eksivad? Nad ju tegelikult ei sega siin mitte kedagi. Nemad eksivad selle vastu, et nemad on parkinud haljasalal tegelikult. Ja parkivad tegelikult samamaja elanikud, kes on väga teadlikud, kus on haljasala, kus on kõnnitee, kus on sõidutee, kus on parkimiskohad. Ja eks siis talve tingimustel oleme ausad, et mõned autojuhid kasutavad selle olukorra ära, et lumi on haljasala peal ja natukese kõva kattega on juba ja siis nad kasutavadki seda parkimiseks. Ja see ei ole lubatud. Keegi ei taha ju, et meil kodus lillepeendrasse keegi sõidaks ja selle ära rikuks. Et täpselt sama on ka majade vahel. Aga eks parkimiskohtadega on tõesti nii, et iga ukse, et ikka parkida ei saa ja teine kord tulekski natukene jalgsi käia. Siin Õismäel määrati kõigil haljasalal parkinud sõidukitele rahatrahv. 20 eurot. Mõnikord see distsiplineerib sõidukijuhte, mõnikord mitte. Kas tegelikult siis peaks kuidagi siia parkima? Kuidas see Nissan ennast sinna on paigutanud? Tema parki õigesti? Ei ole. Nissan on parkinud ennast valesti. Kui me vaatame märki, siis on parkimisviis on Kalasaba. Ja need parkimistingimus on Haabersti linnaosa valitsus loonud inimestele, tulles neile vastu. Ja siia on killustik toodud veel kevadel. Ja, aga ikkagi leidub sellised juhti, kes arvab, et võiks ka niimoodi parkida ja see on okei. Okay. Aga nad kõik ütlevad, et tegu on karjuva ebaõiglusega. Neil ei ole kusagil autot hoida ega hoiustada ega parkida. Nad on sunnitud siia auto jätma. Ütleme niimoodi, kui sa omad autot, järelikult sa pead ise muretsema selle eest, et kas on parkimiskoht või mitte. 2022. aastal vaidlustati ka mupo poolt määratud trahve. Siiski enamus neist jäid jõusse. Eelmine aasta vaidlustati meil üle 6000 otsuse, trahvi otsuse. Ja inimesed kirjutavadki täpselt nii, et aga ma olen siin ennem ka seisnud, et siin ongi lumi peal ja ma ei saagi aru, et siin all on muru, kuigi teise elab seal majas ja võib-olla aknast ka välja vaadates näeb suvel, et seal on tõesti muru, aga meile kirjutatakse, et ei teata ja ei olda nagu teema ka kursis. Ja siis mõni kodanik näeb, autoomanik karjub siin akna pealt ja siis mõni ähvardab ka füüsilise vägivallaga lausa on olnud sellised. Isegi? Isegi niimoodi, jah, aga kui ütlete, et tule alla, räägime sinuga, siis ta ei tule alla, ei julge. Et noh, aeg siis paraku inimesed on sellised. Olen nõus, loomulikult koostöös linnaga ja koostöös võib-olla autoomanikega peaks mingisugune lahenduse välja mõtlema. Mingisugused parkimismajad ja muud. Tallinn alustas teekonda, kus kannab tiitlit Euroopa roheline pealinn. Kõrge tunnustuse tõid meile arvukad pargid ja sealne bioloogiline mitmekesisus, puhas õhk ja keskkonnaarenduse innovaatilisus. Tiitel anti üle Tallinna kruiisiterminalis suurejoonelisel kaalal. Tallinna kruiisiterminali oli Euroopa rohelise pealinna tiitli pidulikule üleandmisseremooniale kokku tulnud üle 650 külalise Eestist ja rohkem kui 20 riigist üle Euroopa. Euroopa keskkonnavolinik Virginius Sinkevicius tunnustas Tallinna arengut, kus tõi välja, et Tallinn eristub teistest Euroopa linnadest just seetõttu, et pöörab erilist tähelepanu bioloogilisele mitmekesisusele ja vastupanu võimele. Sinkevicius tunnustas Tallinna toreda algatuse eest, mille 2006. aastal kutsus ellu toonane linnapea Jüri Ratas. See algatus aitas Euroopa linnadel keskkonda inimväärsemaks muuta ja loodust kaitsta.
Ta sõnas, palju õnne, rohepealinna tiitel jõudis koju. Now the title comes to Tallinn. And in one sense, it's actually coming home. It was here back in 2006 that green capital idea was first invented with Tallinn and the Association of Estonian Cities, both playing a key role. Now it's your turn to play the starring role. Traditsiooniliselt annab rohepealinna tiitli üle eelmise aasta võitja, seda puhku siis Grenoble linnapea Erik Pajol. So now floor is yours. This book is handover from Green Capital to Green Capital. It has been all renovated by your library, and it's really a pleasure to give this to you and to all Tallinn inhabitants. Nothing to do, but I have to say some words. Merci beaucoup, Grenoble, and bonne chance, Tallinn. Tallinna linnapea Mihail Kõlvart ütles, et rohelise pealinna tiitel toob Tallinnasse veelgi rohkem rohelust ja uusi parke. Linnatransport läheb üle keskkonnasõbralikule kütusele ja linna katustele hakatakse paigaldama päikesepaneele. Eesmärgiks ikka, et linnakeskkond oleks inimestele parim paik elamiseks. Mulle tundub, et tuleb lähtuda sellest, et mitte eesmärk on saavutatud, vaid instrument on kätte antud ja... Esialgu tõepoolest see oli selline väga vahva emotsioon, aga nüüd see on ka suur vastutus. Euroopa rohelise pealinna programmis on sellel aastal üle 60 erineva ürituse, kus põnevaid tegevusi on kõigile Tallinna elanikele ja ka külalistele. Rohelise pealinna teemadel ka jätkame. Sel aastal on Tallinna koolides üheks läbivaks teemaks looduse ja keskkonnahoid. Lastele korraldatakse palju huvitavaid üritusi, millest üks leidis aset ka täna Õismäe gümnaasiumis, kus tippkokk Peeter Pihel rääkis lastele, kuidas valmistada jätkusuutlikku toitu. Kuidas toitu säästa, jätkusuutlikult tarbida ja rohelisema eluviisi suunas esimesi samme teha? Õismäe gümnaasiumi põhikooli õpilastel on nüüd pead tarkus täis, sest täna jagati neile väärt nippe, mis tuletavad meelde, et suured muutused saavad alguse väikestest asjadest. Millise tarkuse tere sina täna endaga siit kaasa võtad? Tuleks kõik ette planeerida, mitte liiga palju nagu raisata asju. Ma plaanin hakata vähem asju ostma ja taaskasutama kõike, mis järgi jääb. Lastele tutvustati ka jätkusuutlikkuse toimimise põhitõdesid, milleks on 5 kaad, ehk keeldu, kärbi, korduskasuta, käitle ja komposti. Koolitused ja töötoad toimuvad kokku 22 Tallinna koolis 7. kuni 9. klassi õpilastele. Eks see ongi meie asi neid harida ja eks see ongi uus teema ka, mis on viimasel ajal väga esile tulnud ja millal siis seda veel mitte teha kui praegu, mil Tallinn on rohepealinn. Me mõtlesime, et me kaasame ühe tippkokka koolidesse, kelleks on siis Peeter Pihel. Tema on tundnud selle poolest, et tema valmistab toitu ka toidujääkidest ja siis kõigest sellest, mis jääb üle. Ehk siis me tahame lastele näidata, et on võimalik ära kasutada toiduained siis algusest lõpuni ja ei pea mitte midagi ära viskama. Täna said õpilased proovida ka seda, kuidas maitseb päästetud toit. Siin karbis on siis põhimõtteliselt päästetud brokkoli, mis on siis vedike kollaseks läinud brokkoli, aga tal on see kollane kiht maha lõigatud ja ta on kaetud eilse pudruga. Väga küpsetest banaanidest tehtud banaanivahukomm, vinnutatud köögiviljad, kaalikas ja peet, mis on kaetud sellise marja kattega, mis jääb mahla tegemisest alles. Seemnõhik ja siin all on peidus ürdi majonees, nii et mis on tehtud ürdi vartest, nii et selline väike suudeis ka neile. Toidu säästliku ja jätkusuutliku tarbimise teemalised töötoad rohelise pealinna avamise puhul toimuvad Tallinna koolides 23. jaanuarist 2. veebruarini. Lasnamäe linnaosa valitsus pakub elanikele taas tasuta õigusabi. Peamised probleemid, mis inimesi vaevavad, on päranditeemad ja korteriühistute õiguskord. Uuendusena hakkab linnaosa valitsus tasuta õigusabi andma eelregistreeritutele. Lasnamäe linnaosa valitsuses annavad õigusnõu tudengid. Nõustatakse nii eesti kui vene keeles.
Tudengid ootavad inimesi esmaspäeviti kella 2-6. Inimeste enda mugavuse tõttu olemegi teinud nüüd eelregistreerimise ja inimene saab konkreetselt teada, mis kellel ta peab tulema ja ei pea siin saalis istuma ja ootama oma aega, vaid koheselt saab teenusele. Iga pöörduja jaoks on aega 20 minutit. Nõustamisele tuleb kaasa võtta vajalikud dokumendid. Keerulisemate küsimuste puhul antakse vastus 3 päeva jooksul. Leping sõlmiti juristide liiduga kogu käesolevaks aastaks. Enamuses oli korteriühistutega seotud pärimisega. Vähe oli võlanõudmistega teemal, aga ikkagi olid. Veel oli karistusseadusega seotud. No neid võib-olla väga palju ei olnud. Õigusnõustamiseks tuleb eelnevalt registreerida, helistades telefonile 6313-002. Oma nime saab kirja panna tööpäeviti kella 9-16. Teenus on Tallinna elanike jaoks tasuta. Ja jätkame nüüd taaskasutusteemadel. Tallinnas tegutseb Punase Ristiku pood, mis pakub väga erilisi asju väga soodsate hindadega. Tegemist ei ole aga pelgalt taaskasutuspoega. Igal ostlejal avaneb ka võimalus toetada Eesti abivajajaid. Veel jaanuarikuu lõpuni on Punase Ristiku poes heategevus kuu. Kogu kaup on -50%. Head tehakse nii ostlejatele endile, kes saavad soodsa hinnaga teise ringi kaupa soetada, kuid kõige olulisem, et müügis saadava tuluga toetatakse neid, kel kõige rohkem abi vaja. Kogu selle kaupluse tulu läheb siis läbi Eesti Punase Risti nende perede abistamiseks, kes siis seda abi enim vajavad. Nii et iga väiksem kost on see 50 senti, on see euro või enam, siis iga ostuga keegi toetab abivajajaid ja kunagi me ei tea, et võib-olla see on meie lähedane, me võime ise olla ühel päeval need abivajajad. Poes müüdav kaup on osaliselt annetatud Eesti maalaste poolt, osa tuleb aga Soome Punase Risti ketilt. Lauanõud on ühed sellised, millede seast võib leida tõelisi pärle. Kodud on inimestel erinevad, maitsed on erinevad. Väga palju on ka selliseid nõusid, mida sa pole tuled poodi ja sa ei arvad, et sul ei ole seda vaja, aga noh, kui palju teil on kodus sellised kuldsed pitsikased, eks ju, et inimene lihtsalt näeb. Tihti peale seda asja, mis seda kõnetab, mis teile emotsioone pakub, eks. Nii et, No need pitsikesed, siis selle pitsi hind on 2,80. Ja -50% siis jaanuarikuus. Just nimelt. Näiteks saab siit poes siis jaanuarikuus 15 euroga kätte sellise toreda looma kotikese, kuhu saab sisse panna koera. Ühelt poolt on taaskasutus järjest enam kõlapinda saamas kui keskkonnateema, kui palju aga jõuab poodi neid ostlejaid, kes sõltuvad pigem majanduslikust olukorrast. Kindlasti täna võib-olla mõned inimesed on selles olukorras, nii-öelda sundolukorras, et ta peab ostma soodsamalt asju, aga teisalt ikkagi on ka inimesed, kes hoiavadki kokku, et sa võid leida siit poest täpselt samasugus asja, mis sa leiad mõjalt poest võib-olla mitu korda kallimalt. Alanud nädalal keerlevad õhutemperatuurid 0 kraadi ümber. Lisaks raskendavad teeolusid lumi, tuisk ja vihm. Paari järgneva päeva jooksul on linnas äärmiselt keerulised ilmaolud. Öösel vastu teisipäeva on pilves selgimistega ilm. Pärast keskööd pilvkate tiheneb. Vastu hommikut hakkab lund sadama ja tuiskama. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Päeval on pilves ilm, hommikupoolikul sajab lund ja tuiskab. Keskpäeval sadu läheb üle lörtsiks ja vihmaks. On jäidet. Õhutemperatuur on enne lõunal -1 kuni -0 kraadi. Pärast lõunal tõuseb +1 kuni +2 kraadini. Kolmapäeva öösel on pilves ilm, võib sadada veidi vihma. Õhutemperatuur on 1 kuni 2 kraadi. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab vihma. Puhub edele ja läänetuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2 kuni 4 kraadi. Öösel vastu neljapäeva on pilves ilm, ajuti sajab vihma. Õhutemperatuur on 1 kuni 3 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab vihma ja lörtsi, õhtul ka lund. Õhutemperatuur on 1 kuni 3 kraadi, õhtul langeb.
sellised olid Tallinna uudised täna, 23. jaanuaril. Uued uudised jälle homme, samal ajal ikka kell 18.15. Meie uudised on järelvaadatavad ning teie mõtteid ja ettepanekuid ootame aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kaunist õhtu jätku!